que verá, tu não dá para notar, para não olhar na fia. Agora vamos share me with Kadesia. My favorite pass, Lily Bob, Mamma's name. Nano was in Ghana, Kubane, Son of Zari, Delu. I don't know. Bob was never alone there for a while. I can have let Nano was in Gas do. E mona do mona moa lo ba woro mudu ta ba ka tenga e mona moa mudu ta enga te mia lemba do film base aso me from episode 1 ale do tala le do do ne era ba no yud na boyo so na no wazinga del le won ka tese ba ka tenga e mona moa mudu ta na ma ja tala ba we na ewalu ra walu ra o vermin kwan sa na zares be gurenki alfa si feri mo se modelo ba gevel ina ondo e ra wal chinda le ala fia gle oh sa to bonu na no zanga tanga selaga aluga doyo oela é o aluto no lule ali a balto no lze e vele de devo me dar ali no meu salete de alfa é o que quando só dos ar josse bigo brinque é o de se feri você é alfa se feri você modelo que e vele o pepumne da cara abuso é o era mano me louco care tá se louco care tá o que o analumi olá engen minha mãe de que me requer na mão devo me olá me devo me agora da manhãs tá aí que a comida aqui me revela é haram do you guys are entertaining us and we are liking it ama that way né like seriously mas eu sei I'm too young mas aqui eu não sei mais matar nem na ama like seriously da tarde né tô bem diferente you are abusing the animals que me revela porque da dengue na kubwa nisona na zarabu kibrene mashallah bila fine na kana alumia bendo ke na kembre dom dom bang majoso da kesa ngoka mudu dile nyawu ke na na soma do mbre so na ila sur next time oh afiro wana mamines bega munyone antoma antoma kwin kwin na bana afiro ba eh ma like me nyoro do mide yudu bana ton jade ya wa ah mie goma now so mabu mi sete ya we made uma das places onde se tira o menino que elas vão se mexer muito no meu lugar. A missa é de haver violência.